Parmi les caractères assez divers que l'on comprend d'ordinaire sous le terme du romantisme, il en est un qui semble dominer les autres, c'est le développement de l'individu. Avant tout, la littérature romantique est personnelle, c'est-à-dire qu'elle exprime les expansions de l'écrivain dans ce qu'elles ont de plus individuel. Il se caractérise encore par le développement du sentiment aux dépens du raisonnement et de la raison, des sensations et de l'imagination aux dépens de l'observation intérieure. La littérature romantique et sentimentale est pittoresque. Elle est en outre une réaction du sentiment contre la raison, cherchant l'évasion dans le rêve, dans l'exotisme ou le passé. Il exalte le goût du mystère et du fantastique. Il réclame la libre expression de la sensibilité et, prônant le culte du moi, affirme son opposition à l'idéal classique. De grands changements politiques, les bouleversements de la Révolution, l'agitation glorieuse de l'Empire ont favorisé la révolution romantique. La révolution romantique se manifeste tout d'abord dans la poésie lyrique qu'elle renouvelle complètement. On pouvait trouver, sinon des éléments, du moins des essais de renouvellement. Cependant, aucun de ces thèmes épars n'avait trouvé son interprète génial. Ce fut Lamartine qui leur donna une voix. La vie de Lamartine est une longue vie. Les événements et les œuvres qui l'illustrent la font ressembler à une grande journée d'été. Une aube radieuse, soudainement illuminée par le soleil d'une éclatante renommée. Un milieu du jour fulgurant, au fait de l'ascension, le rayonnement universel d'une apothéose que suit un brusque, inexorable orage. Enfin, un lourd, lent et cruel crépuscule qui, dès avant la mort, se confond avec la nuit. Alphonse Marie-Louis de Lamartine naquit à Mâcon le 21 octobre 1790, dernier descendant mâle d'une famille de bonne et ancienne noblesse, originaire de Cluny. Son père, quoique excellent, remit à sa femme le soin et le souci d'élever leurs enfants, un fils et 5 filles. Cette mère, profondément croyante, mais sans étroitesse d'esprit, délicate, romanesque, sensible, forma l'âme de ce fils unique qu'elle adorait, à la ressemblance de la sienne, toute tournée vers la vie intérieure. Elle lui donna aussi sa beauté corporelle, son élégance naturelle, une grande aisance de manière, en un mot, sa distinction. Jusqu'à 12 ans, il vécut près de sa mère, moins à Mâcon qu'à Neuilly, petit château entouré de vignobles. Cette région de la Bourgogne, entre Mâcon et Cluny, est un pays d'harmonie. C'est ici que naîtra la source des méditations et des harmonies. Ayant achevé ses études chez les jésuites du Bellay, il voyagea longuement en Italie où il connut Graziella. En rentrant à Paris, il devient garde du roi Louis XVIII. Après quoi, il abandonne l'état militaire et mène une vie de dandy et de joueur. Il écrit aussi beaucoup de vers, qu'il détruira. Il attendait l'inspiration et un grand amour. Les voici l'une et l'autre, et l'une par l'autre. En 1816, il rencontre à Aix-les-Bains Madame Julie Charles, qu'il nommera Elvire. Leur amour prit forme et force au bord du lac du Bourget. L'été suivant, ils comptaient se revoir, mais Lamartine attendit vainement. La maladie d'Elvire la retenait à Paris où elle devait mourir en décembre. C'est alors que Lamartine écrivit Le Lac. Ainsi, toujours poussés vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emportés sans retour, ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour. Ô lac, l'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur leurs flancs déchirés, ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ses pieds adorés. Un soir, t'en souvient-il, nous voguions en silence, on entendait au loin sur l'onde et sous les cieux
que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence tes flots harmonieux. Tout à coup, des accents inconnus à la terre, du rivage charmé frappèrent les échos. Le flot fut attentif et la voix qui m'est chère laissa tomber ces mots. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les rapides délices des plus beaux de nos jours. Mais je demande en vain quelques moments encore. Le temps m'échappe et fuit. Je dis à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit. Aimons donc, de l'heure fugitive, hâtons-nous, jouissons. L'homme n'a point de port, le temps n'a point de rive, il coule, et nous passons. Temps jaloux, se peut-il que ces moments d'ivresse où l'amour à long flot nous verse le bonheur s'envolent loin de nous de la même vitesse que les jours de malheur? Et quoi? N'en pourrons-nous fixer au moins la trace? Quoi? Passer pour jamais? Quoi? Tout entier perdu? Ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous les rendra plus? Éternité, néant, passé, sombres abîmes, que faites-vous des jours que vous engloutissez? Parlez, nous rendrez-vous ces extases sublimes que vous nous ravissez? Ô lac, rochers muets, grottes, forêts obscures, vous que le temps épargne ou qu'il peut rajeunir, gardez de cette nuit, gardez, belle nature, au moins le souvenir. C'est la douleur de cet amour brisé et le désir de retrouver avec la foi la paix de l'âme qui inspirent à Lamartine les plus beaux poèmes des méditations. Ce premier recueil lyrique du romantisme remporta un succès extraordinaire. Bien que Lamartine n'ait pas oublié Elvire, il songeait à se marier et l'on cherchait pour lui une héritière. Il se marie le 6 juin 1820 avec Marianne Birch, fille unique d'un colonel anglais. Le jeune couple prit la route de Naples, où plusieurs des pièces qui composeront les nouvelles méditations furent écrites, inspirées par cette jeune épouse qui devait être pour le poète, dans les bons et dans les mauvais jours, une compagne admirable. Chant d'amour. Si tu pouvais jamais égaler, ô ma lyre, le doux frémissement des ailes du zéphyr à travers les rameaux, ou l'onde qui murmure en caressant ses rives, ou le roucoulement des colombes plaintives jouant au bord des eaux. Si, comme ce roseau qu'un souffle heureux anime, tes cordes exhalaient ce langage sublime, divin secret des cieux, que dans le pur séjour où l'esprit seul s'envole, les anges amoureux se parlent sans parole, comme les yeux aux yeux. Si de ta douce voix la flexible harmonie, caressant doucement une âme épanouie au souffle de l'amour, la berçait mollement sur de vagues images, comme le vent du ciel qui berce les nuages dans la pourpre du jour. Tandis que sur les fleurs mon amante sommeille, ma voix murmurerait tout bas à son oreille des soupirs, des accords aussi purs que l'extase où son regard me plonge, aussi doux que le son que nous apporte un songe des ineffables bords. Ouvre les yeux, dirais-je, ô ma seule lumière, laisse-moi lire dans ta paupière ma vie et ton amour. Ton regard languissant est plus cher à mon âme que le premier rayon de la céleste flamme aux yeux privés du jour. Un de ses bras fléchis sur son cou qui le presse, l'autre sur son beau front retombe avec mollesse et le couvre à demi. Telle, pour sommeiller, la blanche tourterelle courbe son cou d'albâtre et ramène son aile sur son œil endormi. Le doux gémissement de son sein qui respire se mêle au bruit plaintif de l'onde qui soupire à flots harmonieux. Et l'ombre de ses cils, que le zéphyr soulève, flotte légèrement comme l'ombre d'un rêve qui passe sur ses yeux. Que ton sommeil est doux, ô Vierge, ô ma colombe, comme d'un coup égal ton sein monte et retombe avec un long soupir. Deux vagues que blanchit le rayon de la lune, d'un mouvement moins doux viennent l'une après l'une murmurer et mourir. Laisse-moi respirer sur ces lèvres vermeilles ce souffle parfumé. Que je fais? Tu t'éveilles. L'azur voilé des cieux vient chercher doucement ta timide paupière. Mais toi, ton doux regard,
en voyant la lumière, n'a cherché que mes yeux. Ah, que nos longs regards se suivent, se prolongent, comme de purs rayons l'un dans l'autre se plongent, et portent tour à tour dans le cœur l'un de l'autre une tremblante flamme, ce jour intérieur que donne seul à l'âme le regard de l'amour. En 1826, Lamartine publie un autre recueil, Les harmonies poétiques et religieuses. Dans le poème que nous allons citer, Lamartine fait figure de précurseur. Le poème traduit plutôt l'inquiétude religieuse que la certitude inébranlable du chrétien, et il montre encore combien il a révélé à la France une poésie nouvelle qui était l'expression de ses sentiments intimes. Le lyrisme y coule à plein bord. C'est un magnifique et nonchalant improvisateur, un poète abondant et large comme un beau fleuve, et à l'occasion mâle et vigoureux. L'Occident. Et la mer s'apaisait, comme une urne écumante et qui s'abaisse au moment où le foyer pâlit, et retirant du bord sa vague encore fumante, comme pour s'endormir, rentrer dans son grand lit. Et l'astre qui tombait de nuage en nuage, suspendait sur les flots sonorbes sans rayon, puis plongeait la moitié de sa sanglante image, comme un navire en feu qui sombre à l'horizon. Et la moitié du ciel pâlissait, et la brise défaillit dans la voile, immobile et sans voix, et les ombres couraient, et sous leur teinte grise, tout sur le ciel et l'eau s'effaçait à la fois. Et dans mon âme aussi, pâlissante à mesure, tous les bruits d'ici-bas tombaient avec le jour, et quelque chose en moi, comme dans la nature, pleurait, priait, souffrait, bénissait tour à tour. Et, par l'Occident seul, une porte éclatante laissait voir la lumière à flots d'or ondoyés, et la nuit, empourprée, imitait une tente qui voile sans l'éteindre un immense foyer. Et les ombres, les vents et les flots de l'abîme, vers cette arche de feu tout paraissait courir, comme si la nature et tout ce qui l'anime, en perdant la lumière, avait craint de mourir. La poussière du soir y volait de la terre, l'écume à blancs flocons sur la vague y flottait, et mon regard, long, triste, errant, involontaire, les suivait, et de pleurs sans chagrin s'humectait, et tout disparaissait. Et mon âme oppressée restait vide et pareille à l'horizon couvert, et puis il s'élevait une seule pensée, comme une pyramide au milieu du désert. Ô lumière, où vas-tu? Globe épuisé de flammes, nuages, aquilons, vagues, où courez-vous? Poussière, écume, nuit. Vous, mes yeux, toi, mon âme, dites si vous savez, où donc allons-nous tous? À toi, grand tout, dont l'astre et la pâle étincelle, en qui la nuit, le jour, l'esprit vont aboutir, flux et reflux divins de vie universelle, vaste océan de l'être, où tout va s'engloutir. Lorsque dans Besançon, François-Marie Victor Hugo naquit le 26 février 1802, 12 ans après Lamartine, il ne provoqua aucune admiration, aucune joie dans le cercle familial. 28 ans après, le poète écrivait « Cet enfant sans couleur, sans regard et sans voix, si débile qu'il fut ainsi qu'une chimère, abandonné de tous, excepté de sa mère, et que son cou, ployé comme un frêle roseau, fit faire en même temps sa bière et son berceau, cet enfant que la vie effaçait de son livre, et qui n'avait pas même un lendemain à vivre, c'est moi. » Fils d'un général de Napoléon, Victor Hugo suivit tout enfant son père, de garnison en garnison, notamment en Italie ou en Espagne. Puis il revint à Paris avec sa mère. Elle s'établit aux Feuillantines qui laisseront au poète de chers souvenirs. Dès 1817, il s'était fait remarquer à l'Académie par son épître sur les avantages de l'étude, et Chateaubriand l'avait appelé « enfant sublime ». Son premier recueil d'odes
parut en 1822. Victor Hugo devint le plus authentique des romantiques. Il prit la tête du mouvement avec Cromwell, publié en 1827. Drame injouable, mais dans la préface développait la poétique de la nouvelle école. Après le drame d'Hernani, joué en 1830, révolution littéraire qui précède de peu la révolution politique de juillet 1830, Victor Hugo fut salué comme le chef incontesté du romantisme. Il exerçait sur son entourage un pouvoir de fascination extraordinaire, écrivait Théophile Gautier. Les plus vastes pensées pouvaient s'y inscrire, les couronnes d'or et de laurier s'y poser, comme sur un front de Dieu ou de César. Hugo va publier 4 recueils lyriques. Les Feuilles d'automne, en 1831, dans lequel il chante l'enfance. Le morceau que nous allons citer est consacré à l'impression douce, réconfortante, mystérieuse que la venue d'un petit enfant jette au cœur des parents et des amis, sentiment qu'il n'avait pourtant pas éveillé chez les siens. Lorsque l'enfant paraît, le cercle de famille applaudit à grands cris. Son doux regard qui brille fait briller tous les yeux, et les plus tristes fronts, les plus souillés peut-être, se dérident soudain à voir l'enfant paraître, innocent et joyeux. La nuit, quand l'homme dort, quand l'esprit rêve à l'heure où l'on entend gémir, comme une voix qui pleure l'onde entre les roseaux, si l'aube tout à coup l'abat lui comme un phare, sa clarté dans les champs éveille une fanfare de cloches et d'oiseaux. Enfant, vous êtes l'aube et mon âme est la plaine qui des plus douces fleurs embaume son haleine quand vous la respirez. Mon âme est la forêt dont les sombres ramures s'emplissent pour vous seuls de suaves murmures et de rayons dorés. Car vos beaux yeux sont pleins de douceurs infinies, car vos petites mains joyeuses et bénies n'ont point mal fait encore. Jamais vos jeunes pas n'ont touché notre fange tête sacrée. Enfant aux cheveux blonds, bel ange à l'auréole d'or. Il est si beau l'enfant, avec son doux sourire, sa douce bonne foi, sa voix qui veut tout dire, ses pleurs vite apaisés, laissant errer sa vue étonnée et ravie, offrant de toutes parts sa jeune âme à la vie et sa bouche au baiser. Seigneur, préservez-moi, préservez ce que j'aime, frères, parents, amis, et mes ennemis même, dans le mal triomphant, de jamais voir, Seigneur, l'été sans fleurs vermeilles, la cage sans oiseaux, la ruche sans abeilles, la maison sans enfants. Toujours dans les feuilles d'automne, le poète rassemble sous le titre Soleil couchant 6 croquis, rêvés ou notés par lui, pendant les promenades où, avec ses amis, il allait voir coucher le soleil sur la plaine de Montrouge ou de Vaugirard. Cet amour des soleils couchants se retrouvera dans la poésie de Théophile Gautier et de Verlaine. J'aime les soirs sereins et beaux, j'aime les soirs, soit qu'il dore le front des antiques manoirs ensevelis dans les feuillages, soit que la brume au loin s'allonge en banc de feu, soit que 1000 rayons brisent dans un ciel bleu à des archipels de nuages. Oh, regardez le ciel, sans nuages mouvants, amoncelés là-haut sous le souffle des vents, groupent leurs formes inconnues. Sous leurs flots par moments flamboie un pâle éclair, comme si tout à coup quelque géant de l'air tirait son glaive dans les nues. Le soleil, à travers leurs ombres, brille encore, tantôt fait à l'égal des larges dormes d'or, luire le toit d'une chaumière. On dispute au brouillard les vagues horizons, on découpe, en tombant sur les sombres gazons, comme de grands lacs de lumière. Ces nuages de plomb, d'or, de cuivre, de fer, où l'ouragan, la trombe et la foudre et l'enfer dorment avec de sourds murmures. C'est Dieu qui les suspend en foule aux cieux profonds, comme un grenier qui pend aux poutres des plafonds, ses retentissantes armures. Tout s'en va, le soleil d'en haut précipité comme un globe d'airain qui rouge et rejeté dans les fournaises remuées, en tombant sur leurs flots que son choc désunit, fait en flocons de feu jaillir jusqu'au zénith l'ardente écume des nuées. Après 2 recueils lyriques, dont l'un,
les chants du crépuscule, reflètent l'inspiration personnelle et politique du poète, et l'autre, les voix intérieures, dans lequel le poète évoque la symphonie des chants intimes avec ses enfants, Victor Hugo publie un dernier recueil lyrique, Les rayons et les ombres, avec lequel il clôt un cycle de la poésie lyrique. Étonnant créateur de métaphores, Victor Hugo exprime avec autant de force ce qu'il y a de plus frappant dans la sensation que ce qui reste de plus mystérieux dans les choses. Océanonox fait entendre le premier grondement direct et menaçant de la mer. La nuit sur l'océan est symbolique du double naufrage des marins. Oh, combien de marins, combien de capitaines qui sont partis joyeux pour des courses lointaines, dans ce morne horizon se sont évanouis. Combien ont disparu dure et triste fortune, dans une mer sans fond, par une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfoui. Combien de patrons morts avec leurs équipages, l'ouragan de leur vie a pris toutes les pages et d'un souffle il a tout dispersé sur les flots. Nul ne saura leur fin dans l'abîme plongé. Chaque vague en passant d'un butin s'est chargée, l'une a saisi le skiff, l'autre le matelot. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue. Vous roulez à travers les sombres étendues, heurtant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh, que de vieux parents, qui n'avaient plus qu'un rêve, sont morts en attendant tous les jours sur la grève ceux qui ne sont pas revenus. On demande, où sont-ils? Sont-ils rois dans quelque île? Nous ont-ils délaissés pour un bord plus fertile? Puis votre souvenir même est enseveli. Le corps se perd dans l'eau, le nom dans la mémoire. Le temps, qui sur toute ombre en verse une pluie noire, sur le sombre océan jette le sombre oubli. Bientôt des yeux de tous votre ombre disparue. L'un n'a-t-il pas sa barque et l'autre sa charrue? Seul, durant ces nuits où l'orage est vainqueur, vos veuves au front blanc, lasses de vous attendre, parlent encore de vous en remuant la cendre de leur foyer et de leur cœur. Et quand la tombe enfin a fermé leurs paupières, rien ne sait plus vos noms, pas même une humble pierre dans l'étroit cimetière où l'écho nous répond. Pas même un seul vers qui s'effeuille à l'automne, pas même la chanson naïve et monotone que chante un mendiant à l'angle d'un vieux pont. Où sont-ils, les marins sombrés dans les nuits noires? Ô flots que vous savez de lugubres histoires, flots profonds redoutés des mers à genoux, vous vous les racontez en montant les marées, et c'est ce qui vous fait ces voix désespérées que vous avez le soir quand vous venez vers nous. De 8 ans, le cadet de Victor Hugo, Alfred de Musset se fit connaître par ses juvéniles contes d'Espagne et d'Italie, publiés en 1830. Habile dramaturge, Musset s'inscrit parmi les poètes romantiques comme le plus sensible et le plus émouvant. Le souvenir de George Sand, avec laquelle il noua une orageuse liaison, n'est pas absent de cette nuit de décembre, inspirée en fait par sa rupture avec une autre femme. Du temps que j'étais écolier, je restais un soir à veiller dans notre salle solitaire. Devant ma table vint s'asseoir un pauvre enfant vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Son visage était triste et beau. À la lueur de mon flambeau, dans mon livre ouvert, il vint lire. Il pencha son front sur ma main et resta jusqu'au lendemain, pensif, avec un doux sourire. Comme j'allais avoir 15 ans, je marchais un jour à pas lents, dans un bois, sur une bruyère. Au pied d'un arbre vint s'asseoir un jeune homme vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Je lui demandai mon chemin. Il tenait un luth d'une main, de l'autre un bouquet d'églantines. Il me fit un salut d'ami et, se détournant à demi, il montra du doigt la colline. À l'âge où l'on croit à l'amour, j'étais seule dans ma chambre un jour, pleurant ma première misère. Au coin de mon feu, vint s'asseoir un étranger vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Il était morne et soucieux. D'une main, il montrait les cieux et de l'autre, il tenait un glaive. De ma peine, il semblait souffrir.
mais il ne poussa qu'un soupir et s'évanouit comme un rêve. À l'âge où l'on est libertin, pour boire un toast en un festin, un jour je soulevai mon verre, en face de moi vint s'asseoir un convive vêtu de noir, qui me ressemblait comme un frère. Il secouait sous son manteau un haillon de pourpre en lambeaux, sur sa tête un myrte stérile. Son bras maigre cherchait le mien, et mon verre, en touchant le sien, se brisa dans ma main débile. Un an après, il était nuit. J'étais à genoux près du lit où venait de mourir mon père. Au chevet du lit vint s'asseoir un orphelin vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Ses yeux étaient noyés de pleurs, comme les anges de douleur, il était couronné d'épines. Son lutte-à-terre était gisant, sa pourpre de couleur de sang, et son glaive dans sa poitrine. Je m'en suis si bien souvenu que je l'ai toujours reconnu à tous les instants de ma vie. C'est une étrange vision, et cependant, ange ou démon, j'ai vu partout cette ombre amie. Lorsque plus tard, là de souffrir pour renaître, ou pour en finir, j'ai voulu m'exiler de France, lorsqu'impatient de marcher, j'ai voulu partir et chercher les vestiges d'une espérance, partout où, sous ces vastes cieux, j'ai lassé mon cœur et mes yeux, saignant d'une éternelle plaie, partout où le boiteux ennui, traînant ma fatigue après lui, m'a promené sur une clé, partout où, sans cesse altéré de la soif d'un monde ignoré, j'ai suivi l'ombre de mes songes, partout où, sans avoir vécu, j'ai revu ce que j'avais vu, la face humaine et ses mensonges. Partout où, le long des chemins, j'ai posé mon front dans mes mains et sangloté comme une femme, partout où j'ai, comme un mouton qui laisse sa laine au buisson, senti se dénuer mon âme, partout où j'ai voulu dormir, partout où j'ai voulu mourir, partout où j'ai touché la terre, sur ma route est venu s'asseoir un malheureux vêtu de noir qui me ressemblait comme un frère. Qui donc es-tu, spectre de ma jeunesse, pèlerin que rien n'a lassé? Dis-moi pourquoi je te trouve sans cesse assis dans l'ombre où j'ai passé. Qui donc es-tu, visiteur solitaire, hôte assidu de mes douleurs? Qu'as-tu donc fait pour me suivre sur terre? Qui donc es-tu? Qui donc es-tu, mon frère, qui m'apparaît qu'au jour des pleurs? Ami, notre père est le tien. Je ne suis ni l'ange gardien, ni le mauvais destin des hommes. Ceux que j'aime, je ne sais pas de quel côté s'en vont leurs pas sur ce peu de fange où nous sommes. Je ne suis ni Dieu ni démon, et tu m'as nommé par mon nom quand tu m'as appelé ton frère. Où tu vas, j'y serai toujours, jusqu'au dernier de tes jours où j'irai m'asseoir sur ta pierre. Le ciel m'a confié ton cœur. Quand tu seras dans la douleur, viens à moi sans inquiétude. Je te suivrai sur le chemin, mais je ne puis toucher ta main, ami. Je suis la solitude. Né en 1811 dans les Hautes-Pyrénées, Théophile Gautier s'essaya très tôt à la poésie, en compagnie de Gérard de Nerval notamment. Si Gérard de Nerval devait se lancer dans la poésie onirique, Théophile Gautier au contraire restait plus proche de la réalité concrète. Son recueil Espagnat rappelle son goût pour le travail bien fait, son admiration pour le métier sûr et méticuleux des peintres flamands, son désir d'être guidé par une vérité observée avec soin de la vie quotidienne, autant d'éléments qui l'avaient fait aspirer à une forme plus exacte mais aventureuse, plus poématique, plus concentrée, plus résistante à l'usure du temps. Un article de journal, qu'en restait-il le lendemain? Mais un poème court, bien composé, travaillé avec soin, sculpté comme un ivoire, comme une pièce d'orfèvrerie, a plus de chances de vaincre le temps qui détruit tout. Le poème qui va suivre fut écrit par Théophile Gautier, en route pour l'Espagne, et figure dans son recueil Espagnat, publié en 1845. Le pain des langues. On ne voit, en passant par les landes désertes, vrai Sahara français poudré de sable blanc,
surgir de l'herbe sèche et des flaques d'eau verte, d'autres arbres que le pin avec sa plaie au flanc. Car pour lui dérober ses larmes de résine, l'homme, avare bourreau de la création, qui ne vit qu'aux dépens de ceux qui l'assassinent, dans son tronc douloureux ouvre un large sillon. Sans regretter son sang qui coule goutte à goutte, le pin verse son baume et sa sève qui bout, et se tient toujours droit sur le bord de la route, comme un soldat blessé qui veut mourir debout. Le poète est ainsi dans les landes du monde. Lorsqu'il est sans blessure, il garde son trésor. Il faut qu'il ait au cœur une entaille profonde pour épancher ses vers, divines larmes d'or. Dans un autre poème d'Espana, Théophile Gautier montre encore combien il se sépare des romantiques. L'art, en effet, doit être cultivé pour lui-même et ne pas être asservi à quelque fin utile, morale ou idéologique. Dans la Sierra, j'aime d'un fol amour les monts fiers et sublimes. Les plantes n'osent pas poser leurs pieds frileux sur le linceul d'argent qui recouvre leurs cimes. Le soc s'émousserait à leurs pics anguleux. Ni vigne aux bras lascifs, ni blé doré, ni seigle, rien qui rappelle l'homme et le travail maudit. Dans leur air libre et pur nagent des essaims d'aigle, et l'écho du rocher siffle l'air du bandit. Ils ne rapportent rien et ne sont pas utiles. Ils n'ont que leur beauté, je le sais, c'est bien peu. Mais moi je les préfère aux champs gras et fertiles, qui sont si loin du ciel qu'on n'y voit jamais Dieu. Charles Baudelaire naquit à Paris le 9 avril 1821. Il perdit tôt son père, qui consacrait ses loisirs à la peinture. Sa mère épousa en seconde noces le colonel Opic, mariage qui fit beaucoup souffrir le poète. Ses études terminées, Baudelaire, contre le gré de sa mère et du mari de celle-ci, refusa d'embrasser une carrière et affirma son intention de se consacrer à la littérature. Son conseil de famille l'embarqua alors sur un navire qui faisait voile vers Calcutta. Après une absence de 10 mois, de mai 1841 à février 1842, il rentra à Paris. À sa majorité, en 1843, il fut mis en possession de l'héritage paternel, environ 50 millions d'anciens francs. Il s'installa dans l'île Saint-Louis et, entouré de jeunes écrivains et artistes, mena l'existence de son rêve, écrivain, amateur d'art, dandy. En 1857, Poulet-Malassis, son éditeur et son ami, publia en volume les poèmes que Baudelaire avait éparpillés dans des revues. Ce furent les Fleurs du Mal qui firent à l'époque un scandale dont nous demeurons étonnés. Ces poèmes admirables, poignants et qui, selon l'expression de Victor Hugo, dotent l'art d'un frisson nouveau, passèrent pour l'expression morbide et raffinée de vices sataniques. L'auteur, l'éditeur et l'imprimeur furent poursuivis en justice, condamnés, et la Cour prononça en outre la suppression de 6 pièces, considérées comme les plus maléfiques. L'apparition des Fleurs du Mal suscita un vif mouvement de curiosité, mais il ne semble pas qu'on en ait saisi d'emblée toute l'importance. Nul des contemporains de Baudelaire ne parut se douter que ce livre allait renouveler de fond en comble le lyrisme français. Il inspirera Verlaine, Mallarmé, Rimbaud, Laforgue, Samin. Il va marquer les générations suivantes à son empreinte. Tout le mouvement symboliste découle de lui, et à constater au Parnasse l'enthousiasme des nouveaux venus, on se rend compte que son influence grandit de jour en jour et que rien ne permet encore d'augurer de son déclin. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants polis par les ans décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là,
tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. En 1866, la poésie traversait une crise. Un groupe de jeunes gens se donna pour tâche de réveiller l'atonie universelle et sous la direction de Catulle Mendes, fonda le Parnasse contemporain, recueil de vers nouveaux. Il se réclamait de Théophile Gautier et de Baudelaire. Il répugnait à la littérature de confidences personnelles et de plaintes lyriques. Il défendait la théorie de l'art pour l'art, invoquait les règles et donnait tout leur soin à la forme. Né à La Réunion en 1818, le comte de Lille séjourne à Nantes jusqu'à l'âge de 10 ans. De 10 à 18 ans, il fera ses études dans son île natale et se fixera définitivement à Paris en 1846. Parlant de Lecomte de Lille, Baudelaire écrivait « Un front puissant, une tête ample et large, des yeux clairs et froids fournissent d'abord l'image de la force. Au-dessous de ces traits dominants, les premiers qui se laissent apercevoir, badine une bouche souriante, animée d'une incessante ironie. » En 1852 parurent les poèmes antiques, où le comte de Lille montrait clairement qu'on pouvait, à la fois, affirmer une esthétique et une éthique, c'est-à-dire une science qui traite du beau en général, et une science qui concerne la morale, comme le montre son poème Cunassépa. Ô rayons de soleil égarés dans nos nuits, ô bonheur, le moment est rapide où tu luis, et quand l'illusion qui t'a créé t'entraîne, un plus amer souci consume l'âme humaine. Mais quels pleurs répandus, quel mal immérité peuvent jamais payer ta brève volupté. L'air sonore était frais et plein d'odeurs divines, les bengalis au bec de pourpre, aux ailes fines, et les verts colibris et les perroquets bleus, et l'oiseau diamant flèche au vol merveilleux, dans les buissons dorés, sur les figuiers superbes, passer, siffler, chanter. Au sein des grandes herbes, un murmure joyeux s'exhalait des halliers. Autour du miel des fleurs, les essaims familiers, délaissant les vieux troncs aux ruches pacifiques, s'empressaient. Et partout, sous les cieux magnifiques, avec l'arôme vif et pénétrant des bois, montait un chant immense et paisible à la fois. Sur son cœur enivré, pressant sa bien-aimée, réchauffant de baisers sa lèvre parfumée, Cunassépa sentait, en un rêve enchanté, déborder le torrent de sa félicité. Les sentales enchaînées d'une invincible étreinte, et rien n'interrompait durant cette heure sainte où le temps n'a plus d'aile, où la vie est un jour, le silence divin et les pleurs de l'amour. Avant de faire paraître ses poèmes tragiques, le comte de Lille avait publié un autre recueil, les poèmes barbares, qui contiennent les éléments essentiels de la poésie exotique évoquée par ce rêve du jaguar. Sous les noirs acajou, les lianes en fleurs, dans l'air lourd, immobiles et saturés de mouches, pendent et s'enroulant en bas parmi les souches, bercent le perroquet splendide et querelleur, l'araignée au dos jaune et les singes farouches. C'est là que le tueur de bœufs et de chevaux, le long des vieux troncs morts à l'écorce moussue, sinistre et fatigué, revient à pas égaux. Il va, frottant ses reins musculeux qu'il bossue, et du mufle béant par la soif alourdie, un souffle rauque et bref, d'une brusque secousse, trouble les grands lézards, chauds des feux de midi, dont la fuite étincelle à travers l'herbe rousse. En un creux du bois sombre interdit au soleil, il s'affaisse, allongé sur quelques roches plates. D'un large coup de langue, il se lustre la patte.
Il cligne ses yeux d'or hébétés de sommeil. Et dans l'illusion de ses forces inertes, faisant mouvoir sa queue et frissonner ses flancs, il rêve qu'au milieu des plantations vertes, il enfonce d'un bond ses ongles ruisselants dans la chair des taureaux effarés et beuglants. En dépit de ses conceptions esthétiques de l'art pour l'art, le comte de Lille exprime tout de même dans ce poème barbare comment l'homme passe de l'être au néant. L'universel mort ressemble au flux marin, tranquille ou furieux, n'ayant hâte ni trêve, qui s'enfle, gronde, roule et va de grève en grève, et sur les hauts rochers passe soir et matin. Si la félicité de ce vain monde est brève, si le jour de l'angoisse est un siècle sans fin, quand notre pied trébuche à ce gouffre divin, l'angoisse et le bonheur sont le rêve d'un rêve. Ô cœur de l'homme, ô toi, misérable martyr, que dévore l'amour et que ronge la haine, toi qui veux être libre et qui baisse ta chaîne. Regarde, le flot monte et vient pour t'engloutir, ton enfer va s'éteindre et la noire marée va te verser l'oubli de son ombre sacrée. Sully Prudhomme, poète parnassien, pratique le culte de la forme et possède le goût de la science, mais ses œuvres sont loin d'être impersonnelles. Pour des générations, il fut le poète du vase brisé. Mais dès ses premiers recueils, stances et poèmes, les épreuves, les solitudes, les vaines tendresses, il se distingue des autres parnassiens par sa sensibilité, son goût de l'analyse intérieure, son besoin de nous confier les affections obscures et ténues de l'âme. C'est un cœur noble, épris d'idéal, qui se plaît à exalter le devoir, la vertu, la patrie. Le cygne. Sans bruit, sous le miroir des lacs profonds et calmes, le cygne chasse l'onde avec ses larges palmes et glisse. Le duvet de ses flancs est pareil à des neiges d'avril qui croulent au soleil. Mais ferme et d'un blanc mat, vibrant sous le zéphyr, sa grande aile l'entraîne ainsi qu'un lent navire. Il dresse son beau col au-dessus des roseaux, le plonge, le promène allongé sur les eaux, le courbe gracieux comme un profil d'acanthe, et cache son bec noir dans sa gorge éclatante. Tantôt, le long des pins, ces jours d'ombre et de paix, il serpente, et laissant les herbages épais traîner derrière lui comme une chevelure, il va d'une tardive et languissante allure. La grotte où le poète écoute ce qu'il sent, et la source qui pleure un éternel absent lui plaisent. Il y rôde. Une feuille de saule en silence tombée effleure son épaule. Tantôt il pousse au large, et loin du bois obscur, superbe, gouvernant du côté de l'azur, il choisit pour fêter sa blancheur qu'il admire, la place éblouissante où le soleil se mire. Puis, quand les bords de l'eau ne se distinguent plus, à l'heure où toute forme est un spectre confus, où l'horizon bruni rayé d'un long trait rouge, alors que pas un jonc, pas un glaïeul ne bouge, que les rainettes font dans l'air serein leur bruit, et que la luciole au clair de lune luit, l'oiseau, dans le lac sombre où sous lui se reflète la splendeur d'une nuit lactée et violette, comme un vase d'argent parmi les diamants, dort, la tête sous l'aile, entre deux firmaments. La poésie de Sully Prudhomme est teintée d'une secrète mélancolie. Cette âme était trop noble, trop délicate pour n'être pas blessée par les réalités de la vie. Les déceptions amoureuses, les deuils, la réserve qui lui était naturelle, lui ont fait éprouver de bonheur la solitude de l'homme devant les autres hommes et devant Dieu. Dans la Voie lactée, l'imagination émue de l'artiste et ses connaissances astronomiques se rencontrent pour renouveler par un touchant symbole le thème romantique de la solitude morale. Aux étoiles, je dis un soir, vous ne paraissez pas heureuses. Vos lueurs, dans l'infini noir, ont des tendresses douloureuses.
et je crois voir au firmament un deuil blanc mené par des vierges qui portent d'innombrables cierges et se suivent languissamment. Êtes-vous toujours en prière? Êtes-vous des astres blessés? Car ce sont des pleurs de lumière, non des rayons que vous versez. Vous, les étoiles, les aïeuls des créatures et des dieux, vous avez des pleurs dans les yeux. Elles m'ont dit, nous sommes seuls. Chacune de nous est très loin des sœurs dont tu la crois voisine. Sa clarté caressante et fine dans sa patrie est sans témoin. Et l'intime ardeur de ses flammes expire aux cieux indifférents. Je leur ai dit, je vous comprends, car vous ressemblez à des âmes. Ainsi que vous, chacune luit loin des sœurs qui semblent près d'elle, et la solitaire immortelle brûle en silence dans la nuit. La dure discipline des Parnassiens, leur poésie surtout descriptive et plastique, toute de forme et de couleur, ne tarda pas à provoquer une réaction. On vit poindre une nouvelle poésie surtout musicale, plus suggestive que descriptive, plus sensuelle qu'intellectuelle. Influencée par les littératures septentrionales, par le développement parallèle de la musique wagnérienne et de la peinture pré-raphaélite, c'est-à-dire la doctrine esthétique qui place l'apogée de la peinture dans les œuvres des prédécesseurs de Raphaël, le symbolisme eut comme précurseur en France Baudelaire, comme maître Verlaine, comme législateur Mallarmé, comme aîné Tristan Corbière et Arthur Rimbaud. Le symbolisme vise à exprimer les réalités les plus profondes de l'âme au moyen de symboles fondés sur des correspondances entre le matériel et le spirituel et pratiquement au moyen de rythmes et de sons. C'est une poésie d'évocation et surtout d'évocation musicale. Les symbolistes se caractérisent encore par les libertés qu'ils prennent avec la langue, avec le vocabulaire, avec la rime et surtout avec la métrique, c'est-à-dire ce qu'ils appellent le vers libre affranchi de presque toutes les règles. Né à Metz en 1844, Paul Verlaine dissimule un grand besoin de tendresse. Après avoir fait des études à Paris, où il a fréquenté les cafés, il publie son premier recueil en 1866, les poèmes saturniens, chez un éditeur des Parnassiens, Alphonse Lemaire. Dans ce recueil se dévoile sa sensualité ainsi qu'une très grande sensibilité. Nocturne parisien. Toi, Seine, tu n'as rien. Deux quais et voilà tout. Deux quais crasseux, semés de l'un à l'autre bout d'affreux bouquins moisis et d'une foule insigne qui fait dans l'eau des ronds et qui pêche à la ligne. Oui, mais quand vient le soir, raréfiant enfin les passants alourdis de sommeil ou de faim, et que le couchant met au ciel des taches rouges, qu'il fait bon aux rêveurs descendre de leurs bouges et, s'accoudant au pont de la cité, devant Notre-Dame, songer, cœur et cheveux au vent. Les nuages, chassés par la brise nocturne, courent, cuivreux et roux, dans l'azur taciturne. Sur la tête d'un roi du portail, le soleil, au moment de mourir, pose un baiser vermeil. L'hirondelle s'enfuit à l'approche de l'ombre, et l'on voit voleter la chauve-souris sombre. Tout bruit s'apaise autour. À peine un vague son dit que la ville est là qui chante sa chanson. Puis, tout à coup, ainsi qu'un ténor effaré lançant dans l'air bruni son cri désespéré, son cri qui se lamente et se prolonge et crie, éclate en quelque coin l'orgue de barbarie. Il brame un de ces airs, romances ou polkas, qu'enfants nous tapotions sur nos harmonicas, et qui font, lents ou vifs, réjouissants ou tristes, vibrer l'âme aux proscrits, aux femmes, aux artistes. C'est écorché, c'est faux, c'est horrible, c'est dur, et donnerait la fièvre à Rossini pour sûr. Ses rires sont traînés, ses plaintes sont hachées. Sur une clé de sol impossible juchée, les notes ont un rhume et les dos sont des lames, mais qu'importe, l'on pleure en entendant cela. Mais l'esprit, transporté dans le pays des rêves, sent à ses vieux accords couler en lui des sèves. La pitié monte au cœur et les larmes aux yeux. Et l'on voudrait pouvoir goûter la paix des cieux, et dans une harmonie étrange et fantastique, qui tient de la musique et tient de la plastique, l'âme, les inondant de lumière et de chant,
mêle les sons de l'orgue aux rayons du couchant. Ce Saturnien cultive des tristesses vagues et savoureuses, et que de poèmes d'où la raideur parnassienne est absente, que de souplesse déjà dans les vers et dans ses phrases méandreuses, que de chansons murmurées, d'une mélancolie délicate et continue, où le poème a ce halo poétique cher au symbolisme. Verlaine a intitulé une première partie de son recueil « Mélancolia », dans lequel nous trouvons une pièce publiée dans le Parnasse contemporain en 1866. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même ni tout à fait une autre et m'aime et me comprend. Car elle me comprend et mon cœur, transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème pour elle seule et les moiteurs de mon front blême, elle seule laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Alors qu'il s'adonne de plus en plus à la boisson, Verlaine publie les Fêtes galantes qui n'obtiennent pas de succès. C'est le recueil de l'évasion dans un autre foi, dont l'atmosphère raffinée convient à la griserie légère des sens vite apaisés, à un appétit d'amour ni sentimentaux ni passionnés, toujours prêt à cueillir, à une sensualité discrète parée de grâce et quelque peu dolente une fois satisfaite. Vient la publication d'un troisième recueil, La Bonne Chanson. C'est un des plus beaux livres d'amour de la poésie française. Dans ce recueil, on voit les bonnes résolutions que prend Verlaine. Puisque l'aube grandit, puisque voici l'aurore, puisqu'après m'avoir fui longtemps, l'espoir veut bien revoler devers moi qui l'appelle et l'implore, puisque tout ce bonheur veut bien être le mien, c'en est fait à présent des funestes pensées, c'en est fait des mauvais rêves, ah, c'en est fait surtout de l'ironie et des lèvres pincées, et des mots où l'esprit sans l'âme triomphait. Arrière aussi les poings crispés et la colère, à propos des méchants et des sots rencontrés. Arrière la rancune abominable, arrière l'oubli qu'on cherche en des breuvages exécrés. Car je veux maintenant qu'un être de lumière a dans ma nuit profonde émis cette clarté, d'une amour à la fois immortelle et première, de par la grâce, le sourire et la bonté. Je veux, guidé par vous, beaux yeux aux flammes douces, par toi conduit aux mains où tremblera ma main, marcher droit, que ce soit par des sentiers de mousse ou que rocs et cailloux encombrent le chemin. Oui, je veux marcher droit et calme dans la vie, vers le but où le sort dirigera mes pas, sans violence, sans remords et sans envie. Ce sera le devoir heureux au gai combat. Et comme pour bercer les lenteurs de la route, je chanterai des airs ingénus. Je me dis qu'elle m'écoutera sans déplaisir sans doute. Et vraiment, je ne veux pas d'autre paradis. Mais bien vite, Verlaine se remet à boire. Il rencontre Rimbaud qu'il suit en Angleterre et en Belgique. Sous son influence, il écrit romances sans paroles qui connaissent un échec complet. En 1873, un drame éclate. Lors d'une soirée, après avoir bu, Verlaine tire et blesse Rimbaud, ce qui lui vaut 2 ans de prison. Dans sa cellule, il écrit Sagesse, qui paraît en 1881. Il regrette la vie commune avec sa femme et décide de se montrer meilleur. Beauté des femmes, leur faiblesse, et ces mains pâles qui font souvent le bien et peuvent tout le mal, et ces yeux où plus rien ne reste d'animal que juste assez pour dire assez aux fureurs mâles. Et toujours, maternelle endormeuse des râles, même quand elle ment, cette voix, matinal appel, ou chant bien doux à vêpres, ou frais signal, ou beau sanglot qui va mourir au pli des châles. Homme dur, vie atroce et laide d'ici-bas,
Ah, que du moins, loin des baisers et des combats, quelque chose demeure un peu sur la montagne, quelque chose du cœur enfantin et subtil, bonté, respect, car qu'est-ce qui nous accompagne? Et vraiment, quand la mort viendra, que reste-t-il? En 1885, publication de Jadis et naguère, œuvre inégale, d'où nous avons extrait le justement célèbre art poétique. De la musique avant toute chose, et pour cela préfère l'impair, plus vague et plus soluble dans l'air, sans rien en lui qui pèse ou qui pose. Il faut aussi que tu n'ailles point choisir tes mots sans quelque méprise. Rien de plus cher que la chanson grise, où l'indécis au précis se joint. C'est des beaux yeux derrière des voiles, c'est le grand jour tremblant de midi, c'est, par un ciel d'automne attiédi, le bleu fouillis des claires étoiles. Car nous voulons la nuance encore, pas la couleur, rien que la nuance. Oh, la nuance seule fiance le rêve au rêve et la flûte au corps. Puis du plus loin la pointe assassine, l'esprit cruel et le rire impur, qui font pleurer les yeux de l'azur, et tous ces tailles de basse cuisine. Prends l'éloquence et tords-lui son cou. Tu feras bien, en train d'énergie, de rendre un peu la rime à s'agit. Si l'on y veille, elle ira jusqu'où? Oh, qui dira les torts de la rime? Quel enfant sourd ou quel nègre fou nous a forgé ce bijou d'un sou qui sonne creux et faux sous la lime? De la musique encore et toujours. Que ton vers soit la chose envolée, qu'on sent qui fuit d'une âme en allée vers d'autres cieux à d'autres amours. Que ton vers soit la bonne aventure éparse au vent crispé du matin, qui va fleurant la menthe et le thym. Et tout le reste est littérature. Né à Honfleur en 1864, Henri de Régnier est considéré comme la réussite la plus complète du symbolisme. Ses premiers recueils portent la marque de l'esthétique à la mode vers les années 1830-1835. Il use volontiers du symbole pour traduire sa vie intérieure. L'usage du symbole, signe à la fois d'un monde invisible et d'un monde intérieur, aura pour conséquence certaines obscurités nécessaires aux yeux de quelques symbolistes. Ce maître raffiné dans l'art de manier les rythmes est le peintre somptueux des parcs mélancoliques, des paysages d'automne, des fontaines qui pleurent dans les vasques. Son harmonie a quelque chose de tendre et de voilé. L'obsession de la mer qui enseigne à l'homme la vanité de tout avec le calme et le repos, la saveur de l'amour, la beauté des bois, des fleuves, des forêts, la beauté des corps aussi. La pensée de la mort accueillie sans amertume, qui teinte de mélancolie sereine les meilleurs jours, mais qui donne aussi tout son prix à la vie. Tels sont les thèmes familiers de cette poésie, à la fois voluptueuse et triste. Le poète les a repris tout au long de son œuvre avec une somptuosité d'image, un art de renouveler les métaphores anciennes, une science du rythme, une harmonie à la fois cérémonieuse et nonchalante dans l'agencement des antithèses et des symétries, et enfin avec un style tout ensemble dense et aérien qui font de lui un des plus grands artistes du symbolisme. Le bassin vert. Son bronze qui fut cher l'érige en Lauverdie, déesse d'autrefois, triste d'être statue. La mousse peu à peu couvre les pôles nus, et l'urne qui se tait pèse à la mer roidie. L'onde qui s'engourdit mire avec perfidie l'ombre que toute chose en elle est devenue, et son miroir fluide où s'allonge une nue imite inversement un ciel qu'il parodie. Ce gazon toujours vert ressemble au bassin glauque. C'est le même carré de verdure équivoque dont le marbre ou le buis encadre l'herbe ou l'eau. Et dans l'eau smaragdine et l'herbe d'émeraude, regarde tour à tour, errer à nos rivaux, la jaune feuille morte et le cyprin qui rôde. Le titre In Memoriam est donné au poème d'anniversaire pour un défunt
ou à ceux qui sont dédiés à leur mémoire. Je n'aime pas ce soir ce soleil qui se couche en cette cendre grise où s'éteint l'horizon. Le crépuscule amer laisse au fond de la bouche l'âpre goût que les pleurs mêlent à son frisson. Je n'aime pas l'odeur de ces roses qu'on cueille et qu'on tresse en couronne et qu'on noue en bouquet, ni le parfum que laisse à la main qu'elle endeuille la violette née à l'ombre des cyprès. Il y aura demain sur la colline verte une tombe nouvelle avec un nom nouveau, car la mort a soufflé sur la fleur entr'ouverte et l'orage pesant a brisé l'arbrisseau. Si ton poids est léger à ceux que l'âge accable et qui virent le jour et le soir trop souvent, je te trouve bien lourde, ô terre inexorable, quand tu pèses ainsi sur le corps d'un enfant. Jean-Arthur Rimbaud, né à Charleville en octobre 1854, traversa de 16 à 19 ans la littérature française comme un météore, laissant la poésie à tout jamais stigmatisée de son passage. En 1865, il entre au collège de Charleville où il fait de brillantes études. Il remporte en 1869 le premier prix de vers latin au concours académique. Il écrit Les étrennes des orphelins. Rimbaud fait sa première fugue le 29 août 1870. Il est arrêté le 31 août, mais libéré peu après par son professeur de première. Le 7 octobre, seconde fugue à pied. En chemin, il écrit La Maligne, au cabaret vert, Ma bohème. Il est reconduit chez sa mère par la gendarmerie. À partir de mai 1871, il écrit à Paul Verlaine et le rejoint en septembre à Paris. Il a 17 ans lorsque paraît son recueil intitulé Poésie, où nous avons choisi les poètes de ces temps. Et la mère, fermant le livre du devoir, s'en allait satisfaite et très fière, sans voir, dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence, l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, d'éthique noire, quelques traits semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs aux tentures moisies, en passant, il tirait la langue, les deux poings à l'aine, et dans ses yeux fermés voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait là-haut, qui râlait sur la rampe, sous un golfe de jour pendant du toit. L'été, surtout, vaincu, stupide, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille et livrant ses narines. Quand, lavé des odeurs du jour, le jardinier derrière la maison, en hiver, s'illuminait, gisant au pied d'un mur, enterré dans la marne et pour des visions écrasant son œil d'arme, il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié, ces enfants seuls étaient ses familiers, qui, chétifs, front nu, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue sous des habits puants la foire et tout vieillot, conversaient avec la douceur des idiots. Et si, l'ayant surpris à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon, elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert, pour lui la liberté ravie, forêt, soleil, rive, savane. Il cédait de journaux illustrés, au rouge, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand, dans la chambre nue aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humidité, il lisait son roman sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé, vertiges, écroulements, déroutes et pitiés. Tandis que se faisait la rumeur du quartier en bas, seul, et couché sur des pièces de toile écrue, et pressentant violemment la voile. En mars 1872, Rimbaud séjourne dans les Ardennes. En juillet, il quitte la France avec Verlaine pour la Belgique. Les deux amis vont ensuite à Londres, mais Rimbaud rentre à Charleville aux approches de Noël.
Il écrit en 1873 à Roche une saison en enfer, qu'il n'achève pas car il retourne à Londres avec Verlaine. Le 10 juillet, à Bruxelles, Verlaine blesse Rimbaud d'une balle de revolver. Verlaine est emprisonné. Ils cesseront de se voir après une dernière réunion à Stuttgart en 1875. Plusieurs poésies ont été inscrites dans un volume intitulé Reliquaires, d'où nous avons extrait Romans. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants, on va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme les paupières. Le vent, chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser, la sève et du champagne vous monte à la tête, on divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là, comme une petite bête. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne alerte et d'un mouvement vif sur vos lèvres, alors, meurent les cavatines. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adoré, un soir, a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez au café éclatant, vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans, quand on a des tilleuls verts sur la promenade. Après avoir achevé une saison en enfer, il écrira Les Illuminations à Londres en 1874. Dans ses poèmes, Rimbaud a créé cette prose poétique dont Baudelaire vantait quelques années auparavant l'excellence artistique. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front du palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes. Et les pierreries regardaient. Et les ailes se levaient sans bruit. La première entreprise fut dans le sentier déjà empli de frais et blêmes éclats. Une fleur qui me dit son nom. Je ris au wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors, je levai un à un les voiles. Dans l'allée, en agitant les bras, par la plaine, où je les dénonçais au coq. À la Grand'Ville, elle fuyait parmi les clochers, les dômes, et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassés. Et je sentis un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi.